nga Aris girl, ta iso ti zodiac sign ko. Pagayam ko, Arian latan ti iyawag ko kan kawan, kat sapay la ko mata magustuam. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Arian. Greetings kada kayo amin dita. Ingka kaubingak ti agdengdengag iti drama, kat urayak la makasangit kadag iti drama a related iti kabibiyag ko. Kayat kumat nga ibinglay tinagbalin a kabibiyag mi iti asawak. Tawan 2009, idi impas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Ex-Taiwanak idi manang. Nagawidak ta nagkalaysa kami kanilakay ko, kan nagpasnayak. Kalpasan ti makatawan 4 a bulan, nagsubliak ijay Taiwan, tabayat met ti trabahok ijay. Irugik nga rod ti agsalaysay, makabulan, sakbay nga aglepas ti kontratak idi, ijay Taiwan. Kailiw kong dagiti agamak, kanti pamilyak ijay Pilipinas. Ngam sa nabali, makabulan laangan, nalpaston ti kontratak, makaawid akon iti pamilyak. Ni Alfred nga asawak ti umawawag. Hello, Alfred? Arian, bakit? Pangasim ta agawid ka kuman adagos. Ha? Apay, Alfred? Anya tinapasamak lakay? At infeksyon na nakita dagiti pedya iti anak ta. Ha? Anya nga infeksyon dayta? Iti damo. Pagarupan dagiti pedya na, nulus-lus lang tinakita dahi ti makanawa na pasad ti. Amo mo na niya ti kahit kasawan, bakit? Oh, kat. Anya nga'y kano day jay lakay? Kwa, Arian. Bukol ka numat, uno solid mas. Anya? Day tatagpay so bakit? Kat masapul ta anak ta ti surgery. Ay, Diyos ko. Iso pang nga asim, bakit? Agawid ka kumadagos. Amo ka makabulan langan. Malpasan di kontratam dito Taiwan. Ngam numabalin. Agawid ka kumadagos para iti anak ta. Sige, Alfred. Ipamuspusak. Agawid ak adagos lakay. Agawid ak. Nakakaasimot ti anak talakay. Talupay lang titawan na. Ngam na palalo na rigat ti paspasaran na. Arian. Ubing una, itap na pasaran natin ay dumduma arigat. Nagadon din tutudok na kalkuana. Masya na ko ni ti anak na. Siyaklak mo man diyang pasariti rigat na. Siyaklak mo man lakay. Ang padatalangit ti marikrik na Arian. Ngam ikagkagumaak balin anatibkar. Saan lang nga para ita anak ta? No di kat para magtankan ka. Alfred. Iso pang asim ko, Marian. Agbalin ka anatibkar para ita anak ta. Para iti pamilya ta. Agkararag ta, bakit? Amo kasan na tayo abaybay anti Diyos. Ispalin na ta anak tayo iti paggad. Saan ta mapukawan iti namnama? Kumpet tayo iti namarswa. Sana balit ang alpasan ti clearance ti anak ta. Kat may pasidungan iti surgery. Isong agkararag ta, Arian.
Masapul nga urayan tayo da resulta ti biopsy iti bukol na ikatita anak yo, Mr. Mrs. Doktor, Doktor, kasano kabayag san tumaamuan mi ti resulta? uwan nga agpaiso, Dok. Jack may baga. Maybe a couple of weeks. May patulod pa nga bin iti Manila. Tayo jay ama biopsy. Doktor, Ngam, agimbag ka din ta anak mi, doktor? Mister, saan ko pa'y amay baga? Takalpasan ama biopsy. Di tanto pa'y la amaamuan tayo. No kanseros tinaikat abukol ita anak yo. Diyos ko. Gamkas iti balakad mi kadag iti pasyente mi. Mabalin kayong agsig for second opinion into nrumuarte resulta ti biopsy. Arihan, nakaturugan ta anak ta. Agin na nakamatan. Amangan niya ti mapasamakan ka. Bye-bye anak lang, Alfred. Kaya't kung aiwanan ti anak ta, dituyak lang sibay na. Arihan, Mabutangak. Amang ano mapukaw ta ti anak ta. Anya, mabalin ka di. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kaya ti kastang ibagbagam. Pang-asim ko ma. Injak malapdan di bagi Alfred. Ang kakanat di mapampanunod ko. Injak malapdan di bagi agpanunod iti negatibo. Pang-asim Arian. Saan ka ngagsaw iti kasta? Diyak magustuhan dagit ang ibagbagam. Kasi tinakunakon. Agtalikta iti Diyos. Saan na abaybay anti anak ta? Talaga ajak malapdan ti bagik idi, manang Emmy. Awan ti gundaway ajak as-asikaswen ti anak ko, tamadanaganak iti kasasaad na. Nalaos ti panagkararagmi nga agasawa, asapay kuma, tagagangay laeng abukol ti naikat iti anak ko. Kat agimbag matlaeng, tapno agsubli ti kinaganay-gay na. Idi addan resulta ti biopsy, ditan anang rugi ti kalbaryumi. Gaputan na duktalan a kanseros ti bukol anaikat iti anak ko. Awan pa'y makatawan kalpasan ti surgery na. Kastoy manen tinapasamak. Arian, anyat na pasamak. Imaya ka dagos dito ospital. Apaman na naamuak ka ni Nana nga intaray mo dito ospital ta anak ta. Ti anak na Alfred, adaman na nakaro sakit na marikrik nana. Anya? Ura lang tiri-tiri itay nga po iti sakit ti tiyan na marikrik nana. Iso nga intaray ko na dagos dito ospital. Anya? Anya ka no dahil bakit? Kumusta ang anak ta? Madamabay lang ti panangtaminggan ko na ti doktor. Alfred, amang ano niya ti mapasama kiti anak ta. Pangasi Marian, saan ka kumang agpanunot iti kasta? Ala, taurayin na niya ti resulta ti panangtaming ti doktor iti anak ta. Lading itok nga iba ka, misis.
Nga madamanin tumura nagtubo iti tiyan ti anak yo. Anya, Diyos ko. Kasta ti resulta ti panang taming mi iti anak yo. Kat no kanseros jay damo abukol na ikat kan kuana. Sigurado akastaman matlangan ti bukol iti tiyan na. Doktor, anya ti kasayaatan nga ramidan mi. Pangaasim tatulungan na kami kuma. No agtalag kayo kanyak, Mrs. Ibalakad ko akasayaatan numapan kayo lang ni PGH. Naimbag ijay. Tada libre pa ka i-confine ng anak yo. Kan ado ti espesyalista ijay. Ado ti mga sikaso kan kuana. Doktor, Masapul ngamin nga agkimo ti anak yo. Iso nga ipanyulaangan ijay iti kabiitan na panawan. sige nga ro, doktor. Tungpalan mi ti balakad yo. Ipan mi JPGH ti anak mi. Anak, pati pakinaka mo ha. Pamailang na ito anak ko. Diyos ko. Hindi na kami pampanahon anak. Angos lang anak ha. Makauray tayo, matlagi di pagluganan tayo. Kapalam na ito anak ko ha. Diyos ko. Pangaasim ko, ma. Anak, dito eh. Tulungan na kami. Uray ni anak mo, talang dito. Masapol ang maipan mi ti anak mi JPGH. Kapalam na ito anak. Alas 12 pa iti tanga ti rabi nga gururay kami iti ba sa pagluganan mi. Ngamanyat orasan. Alas 13 na iti parbangon. Awan matlangan, Diyos ko. Makauray tayo, matlagi di pagluganan tayo anak ko. Ha? Mahasig ka kada kami, Diyos ko. Sapay lang kumatadan mapagluganan mi. Saan na pabaybay anak? Kasyam ti anak mi. Pag-aasim, Diyos ko. Anak ko, lumabas ka anak ko. Pag-aasim. Diyos Lumabas ko. ka, anak. Pang-aasim ko, ma. Kasya na kami kumapo. Pang-aasim. Di na kami baybayan. Kasya na kami, Diyos ko. Alfred, lakay. Itatanalpasan ti panagkimo ti anak tayo Manila. Anya ti planong. Kasayatan. Nadamot lang ti doktor na dito Isabela, Arian. San abale, tado mo ti doktor dito Isabela. Dito ilangan niya kimot anak ta. Tadamot PG oncology dito eh. Nga private na dyan lakay. Kabaalan ta ka di. Bakit? Uray pribado day jay. Dito'y tayo langan Isabela. Naimbag dito eh. Tanumalpas nga agkimot anak ta. Makaawid tayo adagos dito'y balay kat makainan na. Sana kasi di Manila. Ang masapol pa nga ibiyahe ta anak ta sakbay ang makainan na. Kakaasin ti anak ta. Alfred, kasanon ti gastos tayo. Saan ta na panunutan ti gastos, Arian? Tisokso kayo kadaga. Amin na sa ni Kuwata. Isaldata. Ti importante, agimbag ti anak ta. Alfred. Bakit? Saan ka magsangit? Amo ka sana sinsinan ti pagdaldalanan ta ita. Ngamkas na ganak. Masapul nga ipaita ti amin na kabailan ta para ita anak ta. Uray maibus ti amin na pundar ta. Kano anya pa'y asan ikwata. Ti importante kat maipaita ti reberbengan ta para ita anak ta. Dayta ti kapatgan.
ti sakripisyo mi nga agasawa para iti anak mi, manang Emmy. Napadasak pa iti mamarbangon ang mapan makipila, tapno makadawat aklaang iti financial assistance. Amin nga amok ang mabalin a pagkiddawan iti tulong, mapanak manang. Ijay Isabela man, wenno ijay syudad ti Manila. Kasla Jack Marik na ti bannog ko, manang. Inananusan mi iti asawak ti nangipamuspusan iti amin. Iso anapadas met ti anak mi ti nagiskwela. Ngem no kasjay nga agkimo, urayan mi pay a makapapig sa manan, santo sumrek iti pagadalan. Ngem idi last session ti kimo na, bimigay ti bagina. Almost 2 weeks kami idi ospital. Saan ang makapangan ti anak ko? Naaddaan iti komplikasyon, kan bagsak ti amin a blood chem na. Uray rabi idi, napanak iti Veterans Hospital, tapno makaalak laeng iti platelet. Agarup 20 nga oras nga daak iti biyahe. Balikan manang, tapno maisambot ko laeng ti platelet a kasapulan ti anak ko. Kabigatan dayta, kinasarita na kami ti doktor ti anak ko. Mr., Mrs., kaya't kayo akasarita itinalapat. May papaniti, Anya, doktor. Doktor, kumusta ti anak mi? Nakapsut una yan ti bagi ti ubing. Ladingitak nga ibaga. Ngam 50-50 ti tsansanan nga agbyag. Diyos ko. Anya, Doktor, awan ka din di sa bali a pamuspusan. Pangasiyo ti ibagayong agbyag pa iti anak ko. May saak mat nga ina. Maawatak ti marikrik na, misis. Ngamjak kayat ti aglibak ka na kayo. Takinapudno na. Maasyanak matan iti ubing. Nakakaasin ti anak yo. Diyos ko. makita mi mati kasasad, anak mi, doktor. Talaga kaasin. Iso adiniret sa kayo. Nang mabalin nyo lang ti agala iti second opinion iti sabali pa yung espesyalista. Nawaya kayo ang mga ramid iti dayta. Nang runak at biyag ti anak yung ipagsasalitaan. Sige, Mr. Mrs. Panawan kayo pa'y. Diyos ko, Alfred. Arian. Diana. Arian. Masapol nagdesisyon tan. Gusto di ko na ti doktor. Nakakaasin ta anak ta. Jakmatan ka balan, akit kitahan ti langana. Doon niya ti desisyon mo para anak na. Isumatan ti desisyon ko, Alfred. Takaskan ka. Jakmatan pa ipura nakit kita. Tilangan ni anak ta. Arian. Arian, manipod na isang putay dirabi di balay ta anak ta. Saksak lutong matlatan. Di ka kadimaktangan. Saan, Alfred? Saan to, Apolos? Kat pangasim ko ma. Tabaybayan na kiti aramidag ita iti anak ta.
Bayam ngay pariknakan ko na di pa nang ipatag ti may sangay na. Tano bilang lang. Saan kunton amaramid ti kastoy iti kaano man. Arian, Agmay sa ti anak ta, Alfred. Ipatpatag ta ti anak ta. Ta iso tinang kumpleto iti pamilya binukal ta. Isa pa nga asim ko mata di naklapdan iti aramidag ita. saan Arian? Saan kalapdan ni aramidam para itanak ta? Danggayan ka pa'y kiti. Gaputakasken ka. Nalaos mo ti pa nang ipatagkukan ko ala. Alfred. Ipapastan ti mga ipariknakan ko na iti pa nang ipatagta. Gaput. Arian. Agpada kami kanila kay ko anakarik na iti saan. Apara kanyak, kat awanan ti kapada na. Takas iti ko nangarudan ti dadduma. Ti anak, ti rumbang amang isimpa iti naganak na. No ipulang dan ti bulod da abiyag. Saan kat adag iti naganak ti mangitabon iti anak da. Ngam anya nga rod, saan tayo amalapdan dagiti pagten asumangbay iti biag tayo. Ita, almost 7 years kami nga LDR kanila kay ko. Kaya't kumatan ti ag for good di tapagilyan tayo. Ngam gapo takastrimat ti sitwasyon sa anak pa'y abasta makaawid. Maragsakan nakmat amang ibaga anatubos min dagiti na isaldami idi asan ni Kwame. Gapo ta inaramid mi kanila kay ko ti amin, tapno masubot mi dagijay asanikwa, nga isulaangan ti pakalaglagipan mi itinagawanan nga anak mi. Nga isu ti ibilbilang mi itan, nga anghel, amang tartarabay kada kami. Daytoy ti padas ko ajak tumalipatan manang. Tuy pagayam mo, Arian. Thank you for listening Love Story on Air. Don't forget to like and subscribe.